kui sulle öeldakse, et sa pead sööma sitikaid, sul ei ole eraomandit, eks ole, sulle tehakse mingi virtuaalraha, millega saab iga su liigutust jälgida ja saad osta ainult neid asju, mida lubatakse nii palju kui ette nähtud ja ainult sealt kohast, kus sa tohid, et siis see nagu ilus ei ole. Ja ma arvan, et kogu see ökovärk ongi ju selleks, et inimestele noh, elatustase ikkagi nagu viia nulli või alla selle, et kuidagi põhjendada ära, miks sult kõik ära võetakse. Noh, kommunistidel oli see, et ikkagi võeti sellepärast, et jagada vaestele. Vaesed ei saa nüüd midagi. Nüüd võetakse lihtsalt kõigilt just kui kõik ära, selleks, et nii on hea loodusele, siilid ja konnad on siis õnnelikud. Aga tõenäoliselt valitsevad meid ikkagi mingisugune väga väike eliit edasi, nagu see ka praegu käib, et nad lihtsalt lohuvad sellise noh, kerge usklike ja sellise emotsionaalsete inimeste jaoks sellise hea jutu, et vaata, kohe surevad kõik ära. Enne siilid, konnad ja kohe sured sina ka ära. Vaadake lapsed koolis, kõik te surete kohe ära. Et ka selleks, et ära ei sureks, peate elama külmas, näljas, pimedas, tegema orja tööd ja kuulama sõna. Vaat siis on hea, siis ei sure ära. Umbes selline jutt see on. No miks peaks täiskasvanud inimene seda uskuma, on ta siis globalist või ei ole? Mina ei ole näinud ühtegi arvutust, mis tõestaks, et veenvalt, et no, mingisugused asjad toimivad, need arvutused on voodoo. Ja minu lühik elukogemus ütleb seda, et kui mina koolis käisin, siis räägiti meile väga suurtest katastroofidest, mis tulevad. Üks oli see jääaeg, kliima jahenes meeletult ja teine asi osooni augud suurenesid meeletult ja kohe pidi tulema lõpp, kui nüüd ei muudeta, ma ei tea mida. No midagi siis ilmselt muudeti, ilmselt neid freoonidega seal midagi, no ilmselt toodeti neid vähem. Kui palju see nüüd, mina ma tahaks tagantjärgi nüüd näha neid arvutusi ja siuksi mingisuguseid matemaatilisi mudeleid, mis seletavad, et tõesti need augud olid, siis nad kasvasid ja siis tehti midagi freoonidega ja sellepärast see siin nüüd vähenes. Kas see ikka nii oli? Mina seda ei tea, aga mina seda ka ei usu, sest kogu aeg tulevad uued jutud ega maailma lõpujutte on, neid võib eraldi raamatuid on kirjutatud nendest eri perioodide maailma lõpujuttudest, mida ka usuti küllalt palju. Oli mitte see aasta tuhandi vahetus, vaid kui esimene tuhatle ette, siis oli eriti palju liikus igasuguseid, noh, sõksi ilmselt teaduslike teadlaste poolt sõksi välja töötatud teoreid, et noh, nii kui tuhat täis lööb, nii tuleb maailma lõpp. Siis nad eraldi raavad, ma kunagi lugesin, aga noh, ei taha sellel pikalt peatuda. Ei, noh, lihtsalt iga kurjategi ja noh, leiab oma tegudele põhjenduse. Noh, ta peab leidma, noh, ta ei, eriti kui ta peab veel, ta on selline kurjategi, et ta peab saama sinu nõusolek oma kuritegudele. Et siis tuleb mõelda välja mingisugune, noh, loodus ongi tore asja, aga selle vastu keegi ei vaidle, aga isegi mina ei vaidle selle vastu, et loodus on väga tore. Ma arvan, et ma olen rohkem looduses olnud kui kogu see Taavose grupp kogu oma elujooksul, ühe aasta jooksul. Ma tean, mis see loodus on, kui ma sellest räägin. Ma olen looduses elanud ka ikkagi päris pikka aega, vähemalt 6 aastat järjest. Et nii ja noh. Ja loodus tuleks ka kaitsta igasuguste kaabakate eest, aga looduse kaitsmise ilusa jutuga ei saa inimestest teha orjasid. Aga see on see ilus jutt, mis tundub, et paljudele inimestele meeldib elati, eriti kui nad elavad kesukeses noh, virtuaal- ja linnakeskkonnas, mis ongi välja kannatamatu ja uudne. Ja noh, isegi noh, ajab hulluks, sõna otseses mõttes on välja uuritud, et inimese aju on ikkagi disainitud selleks, et elada külas, või siis noh, väikeses linnas äänemisel juhul. Et seal inimene tunneb ennast nagu hubaselt. Nüüd te võite proovida mingiks ajaks. Elage kuskil talus ja näete, kui hea see on. Täis pikkuses intervju ja veel palju muud põnevat leiate Vanglaplaneedi vastupanu liikumise lehelt. vanglaplaneet.ee/vastupanu. Aga enne kui sinna tõtate, jagage seda videot kindlasti ka teistega. Saksa patarei seal tulistas lembitud mitmel korral ja see lembitatus väga raskes olukord, ülevalt pommitati ja lennukite pealt ja maalt siis patareid, Saksa patareid tulistasid ja seal lembitul tekis üks nii roolirike ja seal siis pitkalt tuli signaal tagasi tulla, aga komander vastas, et ei saa tulla, meil on siin hea olla.